Thank you for the opportunity to participate in this very special celebration. Gracias por la oportunidad de participar en esta celebración tan especial. I regret that I cannot be with you in person, Lamento no poder estar con ustedes en persona, but it is my pleasure and delight to welcome pero es mi placer y deleite darles la bienvenida each of you as a citizen of the United States of America. a cada uno de ustedes como ciudadano de los Estados Unidos de América. Today, our nation celebrates Constitution Day, Hoy nuestra nación celebra el Día de la Constitución, also called Citizenship Day. Our country también llamado Día de la Ciudadanía. Nuestro país has set aside this day to recognize the signing of the United States Constitution. ha reservado este día para celebrar la firma de la Constitución de los Estados Unidos. I am sure that now you will add today to your list Estoy segura de que ahora reservarán este día of special days to celebrate. como un día especial para celebrar. At least once a year, you should take Al menos una vez al año ustedes deberían tomar the day to remember how hard you have worked to earn your citizenship and to un día para recordar lo difícil que han trabajado para obtener su ciudadanía, provide your family with the hopes and dreams that para proveer a su familia las esperanzas y los sueños this nation offers you. que esta nación ofrece. Today's ceremony marks the conclusion of a significant journey La ceremonia de hoy marca la conclusión de un viaje significativo in each one of your lives. For en cada una de sus vidas. many of you, this journey was filled with tremendous barriers Para muchos de ustedes, este viaje ha estado lleno con tremendas barreras and adversity. Some of you persevered through difficult y adversidad. Algunos de ustedes and dangerous circumstances. Flee pasaron tremendas dificultades y adversidades justice, intolerance, and oppression. de injusticia, intolerancia y opresión. Yet all of you were determined to secure the right to call this country Pero todos ustedes tuvieron la determinación para poder llamar a este país, the United States, home. los Estados Unidos, casa. For me, an Associate Justice of the United States Supreme Court, Para mí, un juez asociado de la Suprema Corte de Justicia, it is truly a privilege and an honor to es realmente un privilegio y un honor congratulate you on your achieving citizenship felicitarlos por lograr su ciudadanía and to recognize you as fellow citizens. y reconocerlos como conciudadanos. Although my own parents were born in Puerto Rico, Aunque mis propios padres nacieron en Puerto Rico, United States territory, they un territorio de los Estados Unidos, too were migrants. Through their experiences, I ellos también fueron migrantes. A través de sus experiencias, can appreciate that for many of you, if not all of you, the yo puedo apreciar eso a través de ellos, si no es que para todos ustedes. price of citizenship has been very high. Leaving your birthplace El precio de la ciudadanía ha sido muy alto, dejando atrás su lugar de nacimiento, behind, perhaps leaving family and friends behind, tal vez dejando familia y amigos atrás, all while adapting to a new life and a new culture. todo mientras se adaptaban a una nueva vida y a una nueva cultura. Is never easy. Nunca es fácil. I admire your courage and commend your spirit. Admiro su coraje y felicito su espíritu. Seeing all of you here today Verlos a todos aquí hoy
as we celebrate your very first Citizenship Day, mientras celebramos su primer Día de la Ciudadanía, reminds me in a very personal and moving way that America me recuerda de una manera muy personal y conmovedora does mean freedom and liberty. Not just freedom que América no significa solo libertad, and liberty from oppression, but freedom and liberty to pursue one's no solo libertad de la opresión, sino libertad para perseguir dreams, to be all that one can be, to accomplish los sueños y poder ser todo lo que uno puede ser, all that one can accomplish. I lograr todo lo que uno puede ser. wish I could describe the United States of America as perfect. As Me gustaría poder describir Estados Unidos como perfecto. citizens, you and I are well aware that it is not. Como ciudadanos, ustedes y yo sabemos que no lo es. And there is still work to be done. Y aún hay trabajo por hacer. Yet the need to dream, the need to hope, La necesidad de soñar, la necesidad de esperar, that is what is important. eso es lo importante. That is the gift of America. Ese es el regalo de América. Your presence at today's ceremony is a testament to your own faith Su presencia en la ceremonia de hoy es un testamento a su propia fe in those timeless principles, en esos principios eternos an indication of the role you will play in y una indicación de el rol que jugarán helping to preserve and to expand the promise en preservar y expandir la promesa of America for generations to come. de América para las generaciones venideras. But with freedom and liberty and opportunity comes responsibility. Pero con la libertad y la oportunidad viene la responsabilidad. You are now citizens. Remember to make your voices heard. Ahora son ciudadanos, recuerden hacer oír su voz. It is your right and your obligation to vote, Es su derecho y obligación votar, because voting is your fundamental way of expressing your views. porque votar es su manera fundamental de expresar sus puntos de vista. Remember, however, that voting is not the only way to contribute. Recuerden, sin embargo, que votar no es la única manera de contribuir. Write your elected officials and express your views. Corrijan a sus ciudadanos electos y expresen sus puntos de vista. Volunteer your time and talents. Sean voluntarios con su tiempo y su talento. Become an active part of our community. Conviértanse en parte activa de nuestra comunidad. When called for jury service, come and serve. Cuando sean llamados para ser jurados, vengan y sirvan. This is one of the most central and important obligations of citizenship. Esta es una de las más importantes y centrales obligaciones como ciudadanos. I also ask you not to forget your backgrounds and the cultures that you came from. We También les pido no olvidar sus orígenes y las culturas de donde provienen. can all constantly learn from each other and from our differences. Todos podemos aprender de los demás desde nuestras diferencias. The history of our nation proves La historia de nuestra nación prueba that our collective success depends on the que nuestro éxito colectivo depende contributions of Americans by choice. Every de las contribuciones de los americanos por elección, bit as much as the contributions of Americans by birth. tanto como de las contribuciones de los americanos por nacimiento. We know that all, no matter what their birthplace, their Todos sabemos que las personas, no importando su lugar de nacimiento, ethnic or religious background, how origen étnico o religioso, rich or how poor, cuán rico o cuán pobre, continue to share in creating this country. siguen contribuyendo a la creación de este país. The diverse people of this country are its greatest strength. We can La diversidad de personas de este país es su más grande fortaleza. all appreciate that we are infinitely richer by our
todos podemos apreciar que somos infinitamente más ricos diversity, and that by honoring gracias a nuestra diversidad our diversity, the promise of America y honorando nuestra diversidad, la promesa de América will continue to shine on us, seguiría brillando en nosotros, on our children, and throughout the world. en nuestros niños y a través del mundo. And now, my fellow citizens, a very special congratulations to Y ahora, mis queridos conciudadanos, una felicitación muy especial you on this most momentous occasion. My very best wishes for many years of happiness, mis mejores deseos por muchos años de felicidad, success, and good health as citizens of the United States of America. éxito y buena salud como ciudadanos de los Estados Unidos de América.